Það sem heillaði mig við FB var húsasmíðabrautin. Svo það bara, þetta er mjög opinn og skemmtileg skóli. Ég ákvað að fara í FB út af kennarar, krakkarni og andrúmslofti bara. Að mínu mati þá hef ég fengið mikla hjálp frá kennurunum og ég litið á kannski meira sem bótt vini því að þeir eru alltaf svo tilbúinu að hjálpa mér. Kennararnir á sjúkrarlegabrautinni eru allir yndislegir. Það er rosalega gott að vera í tímum hjá þeim. Einnig er bóklegt nám mjög öflugt í FB sem hjálpa mjög mikið með verklega náminu. Fáralega góð einstaklingsþjónusta hérna. Námsráðgjarnir eru alltaf til þess að aðstoða. Algjör snillt að hafa sálfræðing alltaf til taks. Þannig að það hefur klálega nýst mér bæði í náminu og í einkalífinu. Síðan er líka á heimasíðu FB hugleiðsluæfingar. Ég er búin að vera að nýta mig það og eins líka í tímum hafa kennarar mjög mikið svona lagt upp úr því að við séum að vera bara í núvitund. Við nemendur FB fá fullan aðgang að Our Class frá 84 og ég nýti mér það mjög mikið og reyni að fara eins oft og ég get. Félagslífið í skólanum er mjög gott. Aldurinn skiptir engu máli, allir eru velkomnir á rafvirkjabraut. Samfélagið í skólanum er mjög skemmtilegt. Það eru margir frá mismunandi stöðum á mismunandi brautum og mismunandi tegundir af fólki sem ég er búinn að fá að kynnast. Það víkkaði rosalega sjóndildar hringi minn. Þú getur alltaf fundið eitthvað til að vera með. Það sem mjög líka frábært við FB er hvað hann er mikið tengdur út í atvinnulífið sem mun hjálpa okkur í framtíðinni. FB býður upp á rafmögnuð tækifæri